Kena, they are also coming up now. They score one goal now. They will equalize the score for the half time. Now we are already into the match. Mpangkang versus New Tousem. The ball has gone down. Some boys, please be ready. Once you pick up, come and report here. You'll get money. Likes pei lau, likes pei lau, likes kuna run rei lei, likes pei lau. Neng da rei sap la dei. Mpangkang 1 goal, New Tousem 0. No, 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 Nagaland. Boys, be ready, go and pick ball. Senapati District. One boy, Titus has already picked one ball and he has got 20 rupees. And he says he plans to pick at least 10 times to earn 200 rupees today. Boys, earn something and buy something to eat and make the day interesting. Zio gu ne. Yes, Tousem na. Hang ga benefit, YouTube live. Mpangkang gu goalkeeper there, he's not giving up, he's really good. 17 copy lu, likes 9. Facebook. What is that? NAD my ilang. The purpose of giving live is for goal dai ke lau. Able to come. Some goal people have plans, some people have 1 and some people 0. Are not well, and some people are sleeping in hospital bed, yet they want to see what is happening here. Tousem 0, Mpangkang 1 goal. 2 goal di goal, kalu te goal, bro. Everything that is happening. Huh? Almost. Oh, oh. Almost, yes. Well done. Tousem versus Mpangkang. Corner kick. Corner kick, Luguda. Football, football. Ka Tousem bau ne corner si gu da. Good. Good catch. Keeper ne tui den ta. By Mpangkang, the goalkeeper, Tengmida. Nang gu net ne chang, net ne chang mi, a gu net ne chang mi quality. A gu net ta lau le, quality ma kom. And 78 villages in Nagaland, we have 99 villages in Assam, 40 villages in Manipur, around 1.5 lakh population, out of which around Peisa na hangrum, oh, hangrum la rei, pi peisa chai da. Witness in Olympic. Kaukang la rei. So we have to think for our friends who are not here. Assam ga kaukang na, pi peisa, oh, sorry. Some people are sleeping in hospital bed. Hangrum rina da, football team a. Happening here. So for the sake, let us give live. Everybody wants to know what is happening here. Good, good. Bro, Insta gene tew dau la ma. Tew dau bui le, kane YouTube ge tew da hangge benefits kau i lei. Herui ni gu benefits a lu ga de me sui. Another reason is to make people happy through sports, giving hope to people. Those who have come all the way sacrificing their time and energy, and some people are not even feeling well. And I know many players Likes a pei lu, likes pei lu. have not been sleeping well because it's quite cold, it's difficult, and even ZMO guys, Zeme Music Organization, I know you guys have not been sleeping well because it's quite cold, but we thank you so much for the sacrifice, and you'll go back with this memory that you have done something great for our people during the Zeme Olympics. Pela mang. Pela mai kokang do la, ring la re. Puni first round zero second round tham re. Okay, second round thalu ko da ngai ni da. Puni first round ga stand be ko. Ziomi, Ziomi Playground, Senapati District. Scoring goal rangai lau, la bam pa me, okay. Tausiam 0, Pangkang 1 goal, 1 by 0. Ngau chi mak peu ne nang ngau mak ze bam lau. Mister Boni. Katang de kam me. Nang ai wang ai lau. Nang sa ma ni ko sang wang da. Mister Boni, pang de kam pe nai wang ai lau. Namai Sunday mai na pau match kat run dan thau. Pau nthai lu de na, I can see, not see. What is that? I can see, not see. Nchi mak mak, nchi mak e. Dialogue point nam ki mai ta du i da. Apai chui no. Mister Boni, Imilai apai chui no. If you're here, please come forward. Ram ro chui no. Ai de, audience ram da, audience ram cham da. Ong chi mak bu zoi, network sia bu zoi. Sungumei. Sungumei, ngoi. Nang live tew pri ne pon. Tew ai be ta i de. Tew sela. Am ze sundor ga le. Please come and help us here. Give some live commentary. I have to give live video in live stream. Hello, welcome back to my channel. Ngakau ni gu president na hangga ting ki pe bi de le, i le sing sang la mui le, te chi ma pi le le da. Rang ala mui. Naron Toksem versus Mpangkang. Silang metim kena, Hulang metim kena, Ntiri metim kena ta la mui lei. Idai kenei melei ne wang le, namai na lu gu match se karu ne le ka su lei. Ita pa me ka nang wang za, silang metim ge nang le ma ku nang le, nang le respect fi kena, nang lui lung nang ma ra hang si na ku dai dai da bam da. Na che ha bi ki, white jersey zena Naron Mpangkang, green jersey, kanzai bi ki zena Naron Toksem le ka zena. System mi ze bam ra ye. Za support le tu mi tu lo ka zena audience ma hanga bi si la mui. Nia waina, wala, khila tu waina, ika suru waina se. Jersey number 7 na Naron Toksem, jersey number 4 na high ball, kick ball, pe bi zena ka. Raste zela mule, te ze bam lo ga ngoi ke sam zela mule. Audience mrama, za pe gu fans mrama, chau chau mrama. Nang noi halai kai za penui zu, advice te wai lo, gecheu wai lo, da da zai pei za penui. Linesman na pezat kau, zina kum ze, rest. Players mrama. Zet ta he, he kai ko da ya. Nang si chang ma kele, zemana aiga, chang chang lak lang mara mara pi lam hile ka sebera ngai. Anui gu namai, Zeme Olympic gu president. Like diya karo bhai. 14, 14, 15 like te chon kya like pe chon. Give thumbs up. Hello guys. Thumbs up diya karo. 14 run de, like diya karo bhai. Ze chuna, nui gu match kakeu ze bam lei, kilame, puime, ntau ze sapte bam dui kang, apni khan bi rasta te aha ja kuri na thakile, blanket bhitor te apni thanda howa karne ghumai na thakile, jui osor te, merui te phu lu ze, ntau ze bam za, itia, itia, ahi kena sai lobi koi kena janai dia ase. Teu ze bam lo ga, da mi pau me len zi mai, aige anui gu president za pe gu tu ma chi lo mak lu bui le. Wu, lei me bam di be zi gene, ine teu ai u le. Ai ze teu ai ze bam be ge, helang ge mi be peu du ze nang hei lu lau. Lim ze bam peu du nang sa ra ta lau, kacheu be le keching le teu u le. Ndunrui gum ze kiau kiau ze kelap ro ze mi tew ma. Mizoram ram a gum a winter ting kahegei bi ting di ga. Mi kuak li bi bi. Zing a mi le ya. Si le le. Live te ze bro. DB ge lineman chu keeper le. Bam lo ga ni jersey number 1, 11. Naram to sem to na na ka. So in to bi ze ras tu ze la mi le. Naram Pantang jersey number 10, pra ka ball loi gene kai, satu logote passing di di si, 10 pra ka line di di si, ras kurina, ball ze si du di di gene out. Kerala ram out, anu da mo Naga ram, anu Zeme ram out le. Kerala ram, Malayalam ram ne out, ram le. School ge, school ge, ram le la le. Pau ge, ani chi cham mak hang, parem ba chi lu ze pi, ze bam ra i sing le. Anui si kina mara ma, hakan thau zan thabi sang, zan tha ze bam ra anui. Imi pi ra i le, World Cup le ze, kada da bu gu tournament ram ma ba na. Teni pei ze, ticket system. Nang lak lak ticket ke ke le, chang chang nang pei lu ti gu le. Zu, Isor la, Isor morom hua karne, anui tai ga na chuna ticket system mak le, nang na zei ne, zei lu pi ne pi, ntau lu pi ne pi, sap lu pi ne pi, nsak lu nang na pi ne pi nang sui le. Aige free. Nang na nang sui nang deu zi na pi ra bu gu style la aigum la mui le kacheube. Pei chi la mui le. Naram tau se mena chuna, kang pe dai ga, ball ze pei da bi ze la mui le chu ze, high ball pei da bi ze na kau ran chu ze la mui, Naram tau se ma hang ga chuna sang. Tau se versus Mpang Kang. Ba mui le, tei ne le bi ze ball ze. Out. Nchi ma game. Chi ma sung niang zine chu fu du cha ba lei. Pai gau zai. O pai gau zo de, o pai gau de. O siam bo nang ka. Sorry. To siam bo nang ka. Corner siu da. Ale penalty pa kena de kat lei. Luza kap kap kasang kasang le le tu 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 la. Gol karu ne le, nang ru da lu le, betul betul ne zai zala mu le, line ki di sia se, chinta na kuri bu ko na sanai dia se. Aram tang kampi jersey number 10 pa ball loi gena tai satu logo da, DDC 11, 12, 15 pa ke last ball. DDC, Nawana jersey number 12, 13, tai pa ke ball loi se Naram pang ka mahanga chuna ka chance lo da ball pi ze ki go tu mak play zing na. Ball ze na ka. Inkai ga la muri le, nsa ze la muri le, kedei ge di tau mak, ground ge di tau mak chu la muri le kacheube, nang chi ya hangge, chi ya hangge pegi bam sang le. Pangkang, Pangkang 1, Tousem 0. Rimzu ti ko le, rahang zu ti ko le, chi ka kasang ko le. Zeliangba, thank you for streaming live. Okay, thank you, thank you, thank you. You're welcome. Pangkang ku full back ne. Hingkoi bile jersey number 4, 10, kacheube pe na ram Pangkang ne. Baza speed player hangkale, baza na ball te bisa chun te bamblo ga. Ku singbu ni za bamblo ga na ram, Tousem mana chuna ball za. Lift dai le. High ball, running ball, pe di zena katak sebam. Aja na ram Tousem mahangga nang nunya ling le, di zena gu tolu bi buku chance la mo le. Kami talo, ngau mele ngau sang la mo le kan taben na kare achang ga. Gika geibe, kepetube, quarreling, fighting, ma zu ga le. Anui gu compare de blo meram gu tournament ga na. Gika geibe ramme. Pala gulak ramme, kane kachu tiak tu ramme. Okay, okay. Mende ma tui a chance lai mende ko team ai sang de. Lo nan tha ta de de. Namai ra sana nu tai rana rakan ja be ziegene. Pala gulak pe ka ze i ze lamui lei be rang. Ta nei di di ko. Meramme penui su. Okay, anyway, nung zu to sang lei, nung gu president zu to sang lei. Izu bam below ga. Pangkang, jersey number 16, kacheube pe nang ka ball tei lu zala balo ga. Nang lia pe gu style gene pe lu za pe gu keeper nang ka tei lu lei. Lukum gu zai gene ka tei wang gu lei, kacheube anui gu referee gu direction sai su za tei wang lei gu lei. Card te da keeper. Pangkang gu keeper. Card te se lei, card te de lei. Players me ne pechu pass pei bi za de. Half time pa ziu da, first half pa ziu da. Naka, tau siam ne. Handball te bi zing ne phone sui da. Aige, penui tha ze bam ge, tha chu mak lung ge, information kat pei la mui lei. Nairam Tausem, me gu team coach, team manager, zai Nairam Pangkang gene team coach, team manager me, penui ne card tew mak lak ze tew ai ze bam zai, chuna committee medai ge yellow card bi zai le, dekau gu card tew la leu gu, tewbe bam zai a. 40, 40. Chuna committee me ngau ba ngau i sang da, leu du video quality sia. Live pe ga quality mak ge. Hai chum, 300. Chai na. Aram do se nang ga chuna ga chance la ba sang de, ida du gu mata kana ai da wang di lo, le si ai gu chance. You will get another chance. Ai so ne ki ba nang chance ngau dai u le ka chum nang. Num de bam na. Half time. Ai zana ga, chuna ga song ta ga hang ga booking phi pe bi za. Song ta ga lam le, pe gu fans mramme, pe gu half time. Advisor mramme ne. Pangkang. Chuna ga, ai gu hello, ai gu 1, ma ngo sia le, ai gu Tausem, 0. Advisor la ga. Sebe ze, rang ai de. Players me ne, ka nang ba hang. Da ba me, pass pe pe. Haka ibe bam kaya, itia ibo paribo. Right after 5 to 10 minutes break, penui recreation hour kan tak pinu iluza, aro suru hobo tunimite, audience kan hobi, Assam, Nagaland, Manipur, President tu pemi. Aji tournament nimite, bi ko president ni. Itia je first half time ase. Say hi. Hi, dia, mi ko president na. 5 to 10 minutes, itu te moi laga match tu suru hobo. Thank you. Tausem 0, Pangkang 1. Tau da, tau da. Te so rami, te so live. Na kan te da rami, na continue te bam rami. Play ram zu pi ni mi. Pi ni na, ngkape la, ngkape. Yo, sia di mo. Aro bai ba, janai dia ase, poila information. Kote ko nung nung ka, pass back le point rio. Nairam Tausem players, matai gene zai. Player nam pi ra he. Matai gene. Ale player de. Team manager ne. Ai de Tausem team. Nang ni zu, ni zu pu zala ni. Ramane, kan tha da ze. Ko, tema do lak se to, da tema lak se to, bile bam gu le. Sipau ze, committee me dage, submit ra hang, kacharang kang, hai chim le ze, meram du, ha, le meram ga le. Court size le zu pie ba. Ai le kala ri. Ba bam la le bile. Anui so nang ye ching teu zala mui ko ze gene. Both the teams you are asked to submit the card screen. Card teu na lak se teu ze. Pangkang bo zu te le ra. Anui gu committee ba lung ge, ba la lo ka se bu report sai si ze. Ai ze mi hai na sa ra, bi si la mui. Ai men player ra. Pangkang. Tam ga le me bam koma. Le me ga ko do, le mo thau ko rang mo thau football a. 5 to 10 minutes break hoi kena moi laga match tu aro shuru hobo koina janai di ase. Mati ma kunung ki ga me du match ze chu da ule. Chipau ziegene nam kahang kunung zu advice ne la, aikum thau ni thau lo, aikum ping ga du za anu hang ga chance. Same pi a zoi. Ta chu lai di da half time pa lu ze. Ka tu video clear, clarity pe mari mo. Oh, commentator tu pin ni ma. Network up down de be za da. Shooting kira, forward de, la midfield de. Come back le, la defend de, kira. Haimena ntha mi la de lei. Oh, lem tu te leu da na ka. Lem zu te lia ka pau puri na ban tai zu te lem ni. Lem ka ta te lem pau rin ko mai wang wa. Let the best team win. Yes, yes. Oh, ai ga kasam la da. Ai de official mo da. Nice idea, nice idea. Ai lem ne la ni lem zu pi ni ne. Chalo. Wow. One, two. Ge cham le ma. Kare, kare, kare. One more cameraman. Cover tu lak ne. Stay closer. Contact. Come closer. Camera lu rei noi, photo lu rei noi. Nui e. Nui mak ke. Nui si sia mei. La pi na pi ra nu nang kana chu pi noi. One, two, three. Ready, la pi lu noi. Ready, one. Anai mi chok am le. Disqualified. Ready. Guys, okay, I'm not ready. Dua. Phone call tu gai be koi suma. Kau ziep tu bam la za. One more, one more. Cover te kam lang mai ya. Come. Come, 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 come. Come, come, come. Come, come, come. Go, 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 Pia, go. Nai, nai, hang na, na, go. Go, go, go. Mama, Pia, go, go, go. Hang na, na. Get ready, get ready. Go, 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 go. Local bi ani be zal le photo bang ra ne. Local te ri lo. Sen ze sele ze. Local te ri lo lo. Live mo. Yes, Mister Zeliang. Here is Mister Zeliang. Mipau mipaî meramme, misi kina chang de bam meramme. Wait, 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 wait. Wait. Namai gu second Zeme Olympics 2024 hang de gene. Ndai be mai nu gu Zeme Olympic gu nang sa de ning de nang bang mi de bang gu tina mi pu de lei. Zeme Olympic ze. Ling na ki sum ta hang ra ma lei. Pi ramme kan tha ramme ke view ramme ibe pi lo ne. Kan ka rune lei, pi ka rune lei kacheube. Chi mi alu ze, anui pi mi pi ga ra, ra kan tam zu encourage tew mi tew ga ra hang. Tu lei. Loi go. Amai. Loi go. Anui Zeme ra. Mami, pi lo ne live ni ku ngiang chu ni. Foreign countries ka bam lei. Ata tew ze, pi pi meramme dai zeu ka bam lei. Players meram lei dai zeu ka bam lei. Cheu ze bamme ze, ama penui ta zi sau lu ze, penui kan chokpe kahai zi sau lu ze, ta chu dai da. Second half. Ground bam ge committee bau. Ya, dai lau. Ya, tau di ze lei. Nangnui lungdi zang ta lau, nangnui tewchi de lia lau, dai ba mai ne nang lia ra lau, namai local ground, anui Zeme gu local ground ge wang ze, nang foreign ge bam zo. White jersey de Mpangkang, green de Tausiam. Heli lu be ze, wang ze lia ga ra hang. Pelane dai zeu ge bambe. Ram ilang ne te mo. What is that? किमान तक अपनी पारे, किमान तक अपनी जाना दो। Ground te dikhai dibi koina janai di ase. Aiga lusina meramme, mâ kechi kemeu meramme, pelane players melam le, nangnui gu match, nangnui gu play ze pi ze lamui lei. Chizangpeu gum ze, chizangpeu jersey number gum ze. Goal scored. Play ze pi ze lamui lei pau ziegene. 0, Tausiam 0, Mpangkang 1. Nangnui te tewchibe ze lia ga ra, anui ne hegui ze bam lei. Tomorrow match, tomorrow what you play? Mâ du tham lei ya. I won't play any game. White jersey zene, Naram Pangkang. I'm coming here for the purpose of you all. Only men, bro. क्या है? Likes दिया करो, likes, likes. Penai club ze, penai ram kena ze. Hello, jersey number 40, penai na couple. Goal! Goal kerai ta. Tausiam ne. Sorry, Mpangkang mene kai da. Mpangkang 2 goal. Tausiam 0. Apnar itu laga, tai laga number lobole mon hoise koile moi logote ase, tai laga nam tu hoile, olop etia porise, kali, pichete moi hudi kena koi dibo. Yes, 2-0. Pau hangzie na nui hereu silo, pe gu number a lu lu bui lei, rahang meramme, heleu meramme, mi gu leaders meramme. What team? What is the team? Number lu rahang i sang le kacheu berang ai. Pe zi za na da i ne lu rang dai bu lei. Teuze, kene, keta ge, perunam phak cha bam de lu bui lei. Makchai nang kangpeume pechu, teimau bei ze phak ta ze, pechu teimau bam de lu bui. But the word sorry is very, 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 very important for all the players. I would like to remind about this word sorry. Kebana letters, four, five letters lu lei. Kane, ketei perei ge. Ni hungka kesang kau nung ziemmena hangge. Yes, Mpangkang 0. Sorry, Mpangkang 2, Tausiam 0. Ziemmena le, lungting tui ze, hedui kelo ta mi kaka ta lung, rabe samki kau lei. Pau ziegene, na kene kachu, hungbe kanggiabe teilia kachu, iPhone mak pei de. Africa ga lung bam zo, America ga lung bam zo, Ui, da keching ne rang lei, kedeume ne foreign nungbe bam bam lu su du. Zilla kacheu lei deume zu. Le nung bam leu le, anui a pe sikina lei, kacheube namai. Kecham ramme anui gu Zeme Olympic me gu leaders, president zai. Me, pa ta, ta tun sam ze bam ramme ne, aigum me, pezat ke, thum ke ke, ntha ze, ke ke chu chi ra hang, pezat ke, chu ra hang, tew ze bambe ze misui, sang lei kacheube rang ai. Managa, khela tu etiya shuru hoina ase, chu ze bambe lo ge, goal result tu hoile, Mpangkang 2 goals, Nainaram Tousem mena, chu ze peting hime zeu ze lam rui le, apnar karne time bisi ase, mon chinta nakuribi koi kena janai di ase. Olympic kata da bam ge lei, sing keu ze bam lei, kata da bu gu sports ke nangnui ne, Nchi mak pi nei me, hangge live pe gua chei ne. Second. Chei bai ne. Olympic ne lei za, 4, 5 goals te gu belu ba, nui ne chi ze bam lei. Nang mera volunteers, ball boy, ball girls, ball halame te kibrame, anui gu president ne rang ai ze bam lui gum ze, nangnui ne koi wang ai ze bam ze, nangnui zu tua ze bam lei. I would like to request volunteers, ball boys, ball girls, nangnui ya ze ball ze halame te tibe, te wang ai dai ra hang nangnui zu kiam ze lamui lei, anui gu president ne declare ze bam lui gum ze, ball lokat koi wangbe ge nang 20 rupees nang ngau lu bui lei kacheube, rang a lamui, rahang ime, heleu ime, kanrangme, pepi kanzanme, heleu raume, small boy, small girl, rahang ime ramme gau, heleu rau ze kebamme gau, nangnui ne ball collect tew ge, every corners ke nang tau ze bam zai, sap ze bam zai, chuna ge, ball kela ta tibe ze, office kang la ta tibe ze, nggia ze, nangnui koi wang dai lo, nangnui koi hang rang ge, nangnui zu kiam lei, nangnui koi lu wang da dezaine, rangkâng, kangkai, receive kuribo paribo koina janai di ase. Ze bam lu kena Ram Tousem, nai, Bangkang chuna ntami, tenta ze lam lei tai khan laga. Khela tu wale number 1 te ase koina janai di ase penui gu match a hot tew kesang lei, kami kesang lei, kan ze pele lam lei, penui ne, lewe. Iri tewba maka heading kebe penui gu style ramme hat-trick ramme, lezeu ge penui thalia de la lei, aigum gu match. Nangnui ngau chang mak sana, nangnui lungneu gu lei, nangnui lungneu ma ra hang. Ziegene, regret tew ma ra hang ziegene chuna bei chi lam lei. Nairam Bangkang kacheube lu ne naka high ball, kick ball pe, ki ze naka rush pe ze bambe lo ge pe ze Nairam Tousem mena aige, pe ze gu dai ma ku lei, pe penui dage. Naka ge. Now please tell your name, okay? Ma de ma pi sam na. You'll get 20 rupees. What about you? One? Okay, good, good. Now both of them will get 20 rupees each. Anui gu president ne naka, haname tai ge, aigum haname zu pei chu aibe, be ze haname lung tew ngup kaibe kacheube aize. Pemi hung kakesang gu lei, haname ram ne dai zeu ge tew be lo ge, penui zu samdam ra pei ai, samdam heli ra pei gai, penui zu dau ra tew aibe kacheube, haname. Penui lungdi ze bam ra, i kakesangbe naka ge, naka gene zai kenu ka ge du anui ngau pe lei, zai heleu ne kena, penai ne ball koi ngau be ge, anui gu president ne, rangai di penui gum ze, loka koi me ka 20 rupees kangkai. Koi wang dai da dege kangkai pei de bi lei. Mâ ning chi kesang lei, tat ti berei ga rasam ki gum ze. Kenu mesak kepeime, peipatme mpeu ga lei, kacheube anui gu president dage du, zene gu. Bung. Paudi gu president dage du, peize hera ne hingnambe chang ai ra lei. Dana ram gu. Comment name kia lu comment reply tew nui. Comment name wang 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 nui. Mania. pe ngau i kak sang ba ngau i tu ba game match se. Ngau bam lei, tau zi gene mi pau mi pai, mi si kinam ramme. Bam sam sam ne players ramme, ai gum gum match se. Wang ze pi lu lau, pi mi lu lau, zai kacheu mi lu lau, kacheu ba rang ai lei. Anui gu sir Samuel from Mendon, Samuel, nang chu aige, Hello. Nang gu players ramme, nang gu leader mena aku ze lamui lei. Call te dan. Aige nang chu nang kak sang ba lamui lei kacheu ba rang lei. Samuel from Mendon, nang daige bam zai a, nreime bam zau, kangme bam zau, ngangme bam zau, nang ne ai seu kezi gene. Wang ze nang gu leader zu, hedau lu lau, nang chu, nang kak sang be lamui lei, kacheube sai si ze, ku gai lei. Mister Samuel, Mendon gene, nang, nggia ze aige, wangchang kelu lau, kacheube pisi lamui. Naram tau sen gu, full back ne na kahu. Hello. Si. Ui, amang nui nang chu call te pe lang lei, chu phone te ya. Jio number i pe be ya, ram ne coin si ta lei, te mi chi mang la. Oh. Sometimes we make mistake as a human being. Ra le daga anui, mei zai pum chang de bam ziegene, mi kaningbe sek ka, sui mak pu sui le lamui lei, ma zu ma lei, ai so na lei ki be, you will get another chance. Nang ne kaningbe sai sui ne, আপোনাৰ হে ৰখা ওপৰতে আছে, believe কৰিলে chance আহিব কৈ na janai দিয়া আছে। Eze bam le gu anui gu referee na ai tau ma la leu le kacheu gu, damai bi ze suna. Ball nchi ngai lu lamui lei. Chang lu bi tane, anui ne, judge me ne zai, pi phai tei lu ze, club ze, nangnui zu kia ze bam ramme, samram ramme du kang zu kelang ai ze bambe, aia petau lei, aia petau ma lei, ze kia ze nangnui tha temi zai, ne zan tha ra hang ziegene, ai ze bam de lei. Nangnui ne aigum ze follow tew ze bam zege, game spirit gene ta ze bam ziegene mâ pelui ibe, namai riak chang ibe, gei tenai ze bam de lei. Anui Rapu Jisu Khrista ne lei ze pe gu Bible ga cheu ze rang lei, peace be with you. Pe gu disciples ramme zu, sau gai lu ze tat rabe sau ga, pemi hung pa ne rang lei, nangnui taige pesuibe hung kam ze be bam lau kacheube ze, Matthew, Mark, Luke, John, sau cham ram zu mak lei, nang de lei, i de lei. Nang anui Christian ge kabu ti meramme, Christian chang de bam meramme. Naka, tung dai da. Eze bam lo kena rampa kang jersey number 10 pra ball lo ase. Eze bam lo ke puni corner kick me out kick me da kau tung me ani chisim me ma le. Le sudu ani gu ref me da kau rang ai me ka sudu ka ta lo le. Ara tang da puni gu kan ta ba ta i kan ta da la mu le na ra. Bang kang. Jersey number 10 ka sudu puni king zun lu za ai za corner kick. Niang ka sam na tu ze kulu bule second penalty. Aja chance ki ka ka sang kulu nui na te mi le di zena gu dau bul bu chance la le. Tu ze bam lo da. Gu ra ran me le la mu le. Gu ma ra pe ze ki ge gu tai ma ku le ka cheu bu zu ran ze bam ze gene ball ze out. Ka ti ze ki nga lu zan si ra te dai la mu le. Nyawana jersey number 19 bright ball lo ase. 19 and 3 ball lo ase. Kiri tu se lam le. Nyawana central man na pa khangpeu hangga pe da bi te tia ball lo kena kiri kuri na se kun logo te dile. Aro chance pa pa ko kena. Naram pang khangpeu nan kate dai ball lo ka China, Paldi Modi China ball sa out. Azu male. Passing pe sisia. Ai so ne ki ibu ku chance. Passing pe sisia. Rang ele. Iku ka ga. Ni pau ni Paime ne, heleu tew ze kebam da, i zi kelu mak ke i lung neu rei le, tew dau rei le. Mi chau gu ma a gu me gu ground ge, nta ze anui ze nang cha nang na me ramme, nang pang me ramme, nang sikina me ramme. Tam tam me kedei be gene wang lu ze, penui nta ze bambe ge, nang mi mau tau lu mang ma hangge heleu. Tew gu le. Nang rui gum ze keu keu ze kelap ro ze mi tew ma. Rele gau kelim pe ze ha ta lau kemi pe ze hei lu lau ka chau su. Mipui mipeu mipau mai pai ne tew be ze. Mi be ze hei lau, lim be ze sa bam ta lau nang sua gum ne, kapui mi bamme. Toda, toda. Pangkang 2, Tausiam 0. Teipheu ze bam ra kau lei, kacheube rang ai. Naria tangbe penui gu kantabe ze ilangbe hut, ilangbe set. Ka penui nta, salamui lei kacheube rang ai lei. Mina re lei ra be bam zai, de kau tew ra be bam zai sena ge, ki pei lamui lei. Tai bon sui la. Asai sap sap suang ngau da lu zu aige wang sama rei lei, zai yang bang ngau bang ngau kala lei, aize rang ai lei, aize anui gu sap di gau lei, di kaksangbe sir de lei, pezat hangge, tatew ze bambe, za pe zi, pezat hangge, zi tat ze bambe, ziemmena hangkat lei, kacheube rang ai lei. Goal kai da. Wow, wow. Tausiam 1, Pangkang 2. Tausiam bau ne goal kat kai da. Nairam Tausiam, 1 goal. Tausiam bau ne goal kat kai da. Nairam Pangkang, 2. 2-1. 1-2. Nairam Tausiam lei zang nui lai kai lo. Ren ai lo. Peting pia, meseu zela mui rei lei kacheube nang nui ne chi, mi zela mui lei. Pangkang, Pangkang, Nairam Pangkang lei ze, Aison lei ze, kena gene kechum medai mengeu kai hang ra tew lau. Nairam Tausiam lei ze, kat kena kena kechum medai mengeu herok sena te se skui kereu, kai da lu bui lei kacheube rang ai. Nang nui lung di ze, ka, ze bam lau kacheube rang ai lei. Nang nui gu, kantha ba, pekut te lei. Nairam ketangme ne cheu ze ku lei. Ntiri, cheube ze English ne clear cut. Cheu ze ku lu bui lei. Aize ngau i kaksangbe penui nta, ze bambe nang nui ngau, chang lu mak sa, mi lung ne be ze nang nui ze ku dai, dai ze bam lei. Jersey number 10, Pangkang kacheube peu nang ka ball carry tew lu ze chau hang ga peu ra lau, i ne carry tew lu ze ball lui direct shot. Cristiano Ronaldo gu me ze hang ra mei kacheube penui ning ze bam lei. Cheu ze bam lu ge. Mai ze ma lei. Aige, nang nui kanthabe pi ra hangge. Red card, oh, card a pei klo ning. Ref kai ze bambe, linesman kai ze bambe, nang nui zu hei ra hang. Yellow card tew da to Pangkang. Thabe kantha mi tha ra hangge kai number 10. Pau gum ze. Dau lu bui tane, chang lu bui tane. Pangkang bau yellow card hangkat tew da number 10. Nang nui ling tha i bam lei, anui pi me lei ze, ngau i bam lei kacheube, kechi lamui lei. Naria sangga mâ zu kanzube, ngau siabe, rai siabe kat chu ga lei, kua leu leu ga lei, i ze nta, ze bam ziegene misui kesang lei kacheube rang ai. Nairam Tausiam hangge na katu si dai le hamba pla na lamui lei Nairam. Pangkang gu jersey number 10. Kacheube peu na ka ball te hang u ze na 10 hangge pei be ze na ka ras pei be ze lamui lei. Kusing lei ze penui ran ze lamui lei se ze bambe lo ge. Pe ze ki lei gu mak lei se ze bambe ball ze out. Mâ zu ma lei. Aison lei kibe gu, itu pura bhi bahut chance ase. Time pura apni ke dikhai dibo, pura time pura ani dibo, koina janai di ase. Kunba rasta te, nohoile ghor te bohi na thakile, wow, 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 wow. Kedei bul bul chance bam ku lei. La de ga mi kaningbe lei, wang mak ba kedei pere hemei zai pu ma si lei. Ma zu ma lei, misi hereu se lei, akina gau, rahang ibe gau. Ai song lei ki bu chance na ngau dai lei, jersey number 11 na 10 hang pe bi zai na ram pang kam pe na na ka. What a shot, what a shot. Pangkang 3, Tousem 1. Number 10 na score de da. Pangkang, tagu metro gu number gene. Jersey number 10, na pa na pa. Cristiano Ronaldo gene. Pale te haliu. Pana score pe dai lei kacheube rang lei. Goal result zene Nairam Pangkang 3, zai Nairam Tousem 1, 3-1. Achu ze ta chela mi lei. Nang nui sui hereu su lei. Acting pe hi ze ga du wai la, kacheube taratari tha su la kacheube rang lei. Taratari. Maksaina, nang nui ne, nang nui sui hereu ze peting ga du wa lo kang tha du hi da ngau siak lei peting lei. Peting me zu ze lamui ri lei kacheube ze. Committee pei ne rang lamui lei. Hello, ball boy, ball girl, rahang i meramme, relei i meramme, ball helame tat tibe, out me tat tibe, rahang meramme, heleu meramme, volunteers, nang nui ball ze koi dai lo. Koi lu, nang nui wang ba zai, kang kai pei gu lei be, rang lai lei. Rahangme, rahang ime, ball boys, ball girl, ball lame out me, tat ti de lei, ball collect tei pi lo, nang wang zai, rangkang, kang kai hap, gu lei be, rang lai lei. Bar bar janai dia se, ball boy, ball girls khan apni ball collect kuri kena aha time te, moi la president, nohoile moi khan la committee pra, ball ekbar collect kuri na ahibo 20 rupees pabo, duibar anibo 40 rupees pabo, five times anibo apni 100 rupees pabo koina janai dia ase. Nang nui ne leurau ze tewai ze bam ziegene misui kesang lei kacheube lam ge rang ai lei. Nang nui ga lai zai anui gu tournament ze peki ga ba. Ngau i makbe, hakni makbe, bam gu de lei, ntaurim, bam lei players me lei. Leu de zu, because of your health, nang ne ball ze ngai ze bam zene tat ti libe lei, nang nui ne koi wang ngai ze bam zene mak peli i ze tat ti ze bam de lei kacheube, bilangbe, tuai ze bambe, namramme ball boy, ball girl sangga pe chi ram lei. Cheu ze bam lo kena ram Pangkang menai Nairam Tousem penui zenta mi, zenta za lamui. Mi sa gu mekau gu mekau nang wang sa lu mak se bam bam ramme. Nang ze wang ze pi lu lau kacheube pichi lamui lei. Hello, hello. Cheu ze bam lo ge jersey number 17, Nairam Pangkang me pa ne. Zeine. Cheu ze bam lo ge anui gu referee ne. Aya. Hangka, hangka ne ne. Nang ne tew bam, bam de lu bui. This girl has picked the ball for the second time. Ei lei, ei lei. Misui kesang lei. Naka anui gu president ne cheu ze rang ai lei. Lu ga aipau leumpui ze, leumna point ze, rangka a ball ze koi wang ai, pa 20 rupees ngau dai lei. Up down te. Naka le koi wang dai be ziegene anui gu president ne 40 rupees. Pa ngau chang de lei, kacheube lam ge rang ai lei. Relengpui nang chu tuâ kesang lei, nang chu tuâ hu ze lamui lei, kacheube rang ai lei. Anui gu sir zu lei tuâ kesang lei. Pa ne, peheu ra, pemi kehungbe, ziemmena aigum ze mi tai gena kecha rangkâng lu pe lu ze pei rabe, kacheube pemi hungbe kesang gu lei. Pa ne pe gu kechak rangkâng za mak sa pechatme peize, kangtabe ge i zang ta lu ra hang, hename zu encourage tew ai, he, hename ram zang tew su ai, penui sui ra tew ai ze bambe ze aize mâ pemi hungbe kesang gu lei. Ziemmena dai zeu ge kedime kam bam lu su du aize tew wang ra kacheube ze. Tew pe la ku lei, hung ku lei. Anui gu president, Sir Jeremiah zu du, tuâ kesang lei, rana nung rei ge, hingnam kedibe pei lei kacheube rang ai lei. Nairam Pangkang gu jersey number 19, kacheube pe le hung ze chi ze sui da belo ge Nairam Tousem gu jersey number 5, pra ball loi gena ite running ball di di sei. Ze bam belo ge. Ball ze helame tat ti la leu lei, i ngau chang ma lei. I men numai ba heu gu lei, heu gu lei. Ze bam gu le na ka ria changbe penui gu kanthabe ze ntha mi sang ze tha ze lamui lei. Anui gu referee ne nukaibe ze ball ze out. Throw in, throw hangge jersey number 3, Naram, jersey number 1, 4, Naram Tausem peu ne chuna. Jersey number 2 ne throw in, throw ra hang throw lamui lei. Chau tai ge pe ze in tew gu ya, kacheube tai ning lu ze na ka pe ze bam belo ge, heading tew pe dai lu ze ball ze out te dai di rei lei. Extra ball. Rong dai belo ge Naram Tausem ne chuna ne. Maria changbe penui ne chi ze ball tei ze lamui lei kacheube rang ai. Tingkai kis sang lei. Keeper pe ta ga. Ze bam belo ge, naka jersey number 1, pelu ze jersey number 20, Naram Tausem. Keeper ze helei zu lu ze lamui lei. Aige kawangme leine ntha chi mi ne a lei. Mi zu azang a, mâ bi lei kacheube tau ga lei. Penui kanthabe kacheube ngau sang lei kacheube lam ge, su lam ge wang lei. Goal kai tena da. Nara changbe. Pi gai kenei me leine wang dau lei. Nangnui zu wang di hi ge nangnui wang sulu tateu ra wang leu cheu ze. Mi zu. Nang su block tew mak ku lei, kam mak ku lei. Hema ria sing ge nang si kina meram medai zing, gan tha chibe ramme nang wang ze pi lu lau kacheube rang lei. Ze bam lo gana ka jersey number 10 hangge passing tewbe pei ze ki ge gu mak ku lei, bibe ziegene Naram Tausem gu jersey number 3 na set tewbe ze lamui lei Naram kata. Bangkang jersey number 8 na throw tewbe ze lamui lei, ka ras tew ze lamui lei, jersey number 8 pa ball lei gana, left side pa ita kick kui di se. Ze bam lo ga ball zana pei ze ki ge gu mak ku lei ze Naram Tausem gu full back na shot. Kai bi zana ka, ball ze, tingkai ga la rei lei, kedei kang tewbe tew ma rei lei, high ball lei ze, thigh ball lei ze, head ball lei ze, penui gu style ball ma tei pa lei ze, penui tha ze bam lei. Wow, what a shot, what a shot. Goal ka de da. Maradona, Bangkang 4. Mara, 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 Tausem 1. Maradona, Dona, na, just adding to goal. Yeah, what is your name? Nang zi rang e? Tubi. Ana kanu gu. Pezat. Dilang bega. Pei bisi dilang bega. Naka pezat ruage, anui gu leader Sir Jeremiah. Kacheube 20 rupees. Koi wang ma leine hang pei ze bam lei. Name ram le penui sui kesang lei. Name zu teichu ai ze bambe aigumne peti bang kat te lei kacheube rang lei. Penui zu teichu ai ze bambe ze ziemmena kam bam leu lei ze. Sui peti chi la ku lei. Pa me. Penui ne koi wang, daiseu koi wang, Kame, do you da 4 1. Ngau di lei. 20 times ge, daiseu ngau di ra lau kacheube lamui lei. Ni gu president du. Bisi thanks ase. Bisi goal miss ta da. Ishwar pra apnar ke, apnar la family ke blessing dibo koina, sam diba. Peichi lamui lei. Chize bam lo gana ka, Nairam goal result ze chigai kenei mahang. Peichi lamui lei Nairam Pangkang, 4 goals. Zai Nairam Tausem, 1. Chize ta chalamui lei jersey number 21 pra ball loi gana chize, naka high ball kick, running ball. Pei ra hangge te blo ga, sometimes pa chaina pe gu footstep che lu mau di be chaina ball ze out. Nairam Tausem gu keeper jersey number 22, ba zene ball ze arrange tew zun number full bene shoo. Penui kantha bum ze penui gu shoot lei chi kesang lei, penui gu style ram lei kesang lei, keri tew ram lei plan. Messi zu kau lau. Messi jersey number 10 azang thaka li ta lau. Anui zi marama maka Messi su lei me. Mbappe be lei ze. Mbappe lei ze azang mesu lei in teu lei. Cristiano Ronaldo thak lei tew ta lau. Chiame ramme zat lei. Anui ramme zat ramme pi ne, kedeiperei ge, pesi talangbe ze, Zeme ramme, namai wang duibe ge, azangme sone lin tha chi kak se, pe kau ne, namai ge anui ngau pat de lei. Namai gene seu ze Cristiano Ronaldo zi ku ta lei, Mbappe le ku ta lei. Zaine, Mbappe. Messi le zang chau chau na kedeiperei pe si tam ramme anui sikina ma nang lei. Kane namai, kedeiperei ge pe bam every corners ge kedeiperei ge dai zeu ge kebangme kedi kedime zu wangchang a lamui lei. Players me dai zeu ge chang chang me ne aige wangchang a lu zan ta ze bamme ze. Azangme sone tingching tew lei. Azangme sone le rahang ing tew lei. Azangme sone le herang gan tew lei kacheube anui lu ra i lei. Misui kesang lei. Even though we are living in different places, like in Assam, Nagaland, Manipur, Kerala, Haflong, kecham cham ba countries, kecham cham America, Korea, China, kecham cham Afghanistan, le cham cham ba ramme bam lei. But we all are brothers. Anui ne bam kecham cham na, duphane apni thakile bi, Zeme ase. Haflong te thakile bi, apnar laga kokai bhai ase, aize chi a pegi bam lei. Namai anui gu leaders ramme ne, penui ne aigum gu Olympic tei hero aize kebam ba, pezat di chu ra, pezat chu la gu ze chi ra. Aize nang sipui lei, ai a gu sister lei, ai na, a zang chu lei to na, zang goal kena. Hat-trick kai mi sa, number 10 ne. Hat-trick team a number 10. Number 10 hat-trick te da, goal pana kachum kai ko da. Mak simram na tei wang ai belam ga ni ning ra i lei, tei pheu mi, tei pheu ra i lei. Make use tew mi, tei da da zai, anui zat ze. Kedeiperei ne, ziemmena ne kanum ne. Kaheguibe, dichu tichube pla ne anui tai gan to chu ra lamui lei. Tatipelu kat first Zeme Olympic, Jalukie ge, bam mai mai ge, nang ziemmena, menang kai, 20% zu nang chi lei, memai sui, 20% a 40 zu nang chi dai lei, wang dai ma lei na nang thousand, thousand, haimena, pe sikina. Aize nang sipui de lei, a nang kinapui de lei, a nang pau de lei, nang pai de lei, aize nang peu de lei, kacheube nang chimi lu ze. Anui, kane kachu close tew lu ze, wang na lu ze. Hapa ro ze, unity bam ze, tew ze bam mei na, de ku ta tu lei rang dai la. Aize, ntiri de lei kacheube. Chia i lei, nairam hangramme ne, ching ze kuku lei, nairam ketamme ne, ntiri kacheube ze, riarang kacheu lei. Aigum ram lei, anui, Zeme kau pezat, pezat pe mi hung ram lamui lei, heli ra i lei, kacheube rang ai. Ze bam lu gene Rampang Kang, one of the stopper, kacheube pe ne kateu hang ba lu ga aize petau ma la lei gu lei, kacheube ga anui ra gu ref. Ne kia be ze lamui lei. Chang mak ke kia ra, ai, nzei de lei ze kau theu ra be ze da. Oh, anui gu ref nang kau de ra prum ting na kateu ra lei. Mi de ya tateu ya, players me zu i lei sang le rung kin yak la me ta lei. Oh, pa ne, dui gu ma kanangbe bam zai ya. Reheu hega ibe bam zai a, wang ze pei lu bui lei, pei pat ku lei, simai lu lei. Pa hangge hereu zube bam za pa ne sound ta lu bui lei. Ze bam lu gene kage, anui gu referee ne pa ne nu kai bi ze pa, gu direction sai si ze mi ta cham bam lei. Ta cham bam lu ge jersey number 6. Melem parpe zon sui tau na pe zu, Tosiam pau ne. Naram Tosiam le namdi pau ram lei, Zeme ram ge. Harap lang, be ram kat lei, namdi pau ram. Mena zu kilang, be kat lei. Be rang ai lei. No. 4-1, 4-1. Bam lu gene ka ziemmena helei ra hangge. 4-1. Rangai ze bam lu gum ze penui ne takeu ze lamui lei. Penui ne rangai sai si ze. Haimena ne cooperation pei ze bam zene misui le kacheube rangai. Ziemmena zu helei lu ze bam dai da. Nairamtau Sem, jersey number 16. Kacheube tune na ka. Nsi da la tew lamui lei. Zambia si la mei, Zambia si la, Zambia si de lei na ka ga Nairamtau Sem hangge golden chance. Ngau ze bam gu la i ngau chang lu ma lei. Dei ze na rang bi lei in zai gam zai gap lamui lei kacheube rang lei. Nairam Pangkam gu, one of the stopper na Himbia na shit. Kaube ze, kom, lamui lei kacheube rang lei. Penui gu kanthabe ze. Nzelen ze kesang lei, speed bam kesang lei. Kanthabe penui zai ni ngau kesang lei. Ngaria kesang. Samdambe ma. Samdambe sui mei. Jersey number 4, Thausem. Taipra. Full back logote di dise itia. Kick kuri dise ball to in the middle. Ball zane ka rasteu ze lamui lei. Nairamtau Sem jersey number, azang na pei below ga jersey number 5 logote di dise. Wa Nairamtau Sem gu jersey number 15, right, the score. Offside. Oh, kecheina, wangchang mak pe bam la leu lei. Yana, gut lei, barang ai ne kesang, babam kau lei. Ma du ma lei, ai so lei, ki itu pra ki bahal chance pao. Itu la, itu pra ki bahal chance ki ase. Second penalty corner ki bi ase. Throw in, out throw bi ase. Itu pra bi bhal, bisi bhal number 1 laga bi ase. Penalty kick kuribo bi pare. Itu nimite apnar he rukha upor te believe kurile time to ahi jabo. Believe kura upor te bi ase. Itu nimite bahal ke boha khan. Baba ama khan sati bahal khan. Kote ase? Hello. Teze, lame bam ramme gau. Aigum gum me chai ka kesing. Ba nang sipui meramme, nang sipui meramme. Ka i ma. Ui, chi ma lei chau gu mi. Nang wang ze pei lu le. Lu ka nang pui ga, ba zai na lu na hang nang pung zu le. Zeliang gu gari ga kau e. Duibar, tinbar nimite apuni bisaribo, itu tu clear ase. Nang lung ne mara me, zubra rang aja bam lo ka jersey number 17. Kacha de tena ka ball te cha, chai nam pa mistake di bising na Nairam Pangkam gu jersey number 17 aja, zang ze. Rahang mena helem gu map map na zai sia de ning dau la ti sui. Jersey number 16 na Nairam, Thausem pe ne. Full back, pe shoot le chi kesang le pa ne. Hu, ta chi zang sui be zena ka. Penui rush ball te lam le. Nairam Pangkam mena Nairam Thausem ne gu ra te. Nairam Pangkam ne pei ze, ai ne gu si da ma gu le ka te be ning te pening ta. Da bam bolo ka heading te be zena ka rush te lam le. Da bam bolo ka te, ni ball ze out. Throw in to the hang jersey number 21. Taipi Wailen Pangkam ano jersey number 21. Pra out throw kuri dise. Penui thasi bisi kena line na ta chola mule jersey number 17 pra ita kuri kena pei ze ki ga kuma kule bisi na jersey number 4 pra ita carry kuri kena. Running ball, it is on my left side. Penui rush to chola mule. Degum pelda da ai kena ai sone iki buku chance. Nairam Thausem players mera menang nilun. Dutsa, lai kai ze nangnui ne ran ze tatu ze bam da. Ngau i sang lei, ngau i tu lei, ngau i su lei. Da, sai bam lei. Dutsa bam lo kena ka. Ball ze, Nairam Pangkam metalam, side, bia pila mu lei. Dutsa bam lo kena nangnui ne lai kai di zai a, ai ga, nang, one goal bam me two, three goals. Sang lei kacheu me. Lai kai lu lo, peting pi zua, pi ga di wala kacheu me ning se lo. Peting pi pla, na la mu lei. Nang di so. Sorry. 20 rupees change ko mi ga ha, ka. Oh, anui ruage aiga hangka nane 20 rupees, kangkreu, kangkai kum bi ze lei. Aiga, anui kangpeu ne, anui kina ne ball kuai lu. Yame, kala ta dibe na, pa ne kuai wang hereu se, adige anui gu president, anui ne habla zeu teu ze bambe. Pesa chu tei kuai ze bambe. Pa ne rang ai ze, aiga anui kangpeu, Mister Sokin, ta tang peu kam, pa zene, kam kai pei de lei, kacheu rang lei. Namram gau nangnui lung di ze nangnui kuai ze bam la kacheu rang lei. Wa da mei da, nang sing sa wa. Kilung da. Kilung da. 20 rupees. Good, thank you. Dai ga, kebuti. Meramna, sai bedi meramna, seze. Penui na kecharang kang pe beleu gum ze. Namram le penui sui kesang le kacheu belam ga rang le. Namram le penui sui ze lamui le na ria chang da bol ze. Ai, ai, ai. Suto di lei ze. Peume suto di lei ze. Kangme suto de lei, nreime suto de lei, namramme aige, rehang i meramme, heleu i meramme, volunteer sang ze, penui pum pei pe lu ze koi ai, ze bam ze, mi zu to kesang lei kacheu be rang ai. Ze bam lo ga, i kangme ne, penui hangge heu zu ze bam zai a. Adu, pera pege bam zai. I chikut lei ze, muthai lei ze, pera pege bam zai peu lo. Ze nariak chang be, tat mak lak ze, mi zu ngei tau bam dau lu bui. Development hang ziegene tat mak lak ze Assam ge lung, Nagaland ge lung, Manipur ge lung, ram kam de bam lu su du, anui wang herua dadege, aize nang sipeu la leu leu. Aize nang sipeu la leu lei, i wang dai ge aize nang pau la leu lei. Pau ziegene, aize ba, herau ze bam lu su du, kachu, kachu, helung sa betu ma la kachu nga na ram. Aize, wow, lang, koto ko lei. Keeper i nang lei na ai betu ko lei. Keeper, tu chi kesang lei, nang safety mi kesang lei. Aize bam belo ga. Mairam, Ipangkang. Mahangga. Second penalty. Corner kick. Tu da hangga sang. Wah, mula kakau. Tidang tawak mula kakau. Sei, na kane betul buku chance bang ko le. Lei sigi. Asal le ki buku chance bang mo da rei le kata ben nung bang. Minute kechang ma pulung tia aso bom ko ta le kata ben mele jersey number 22 Naram. Pasem the keeper. Ei kilang betul na hung ta season 3 bidan ka. Naram. Pasem gu full back na ka hung ze chi ze running ball pe biza pumi Rustin zala mule. Zeza bam lo ka Naram to sama hangga nang lu ne. Ka to mile di zana gu to lu bu chance la mule. Teleu lo. Masa nang lu ne le tu gu lu bui. Nang ka mahang pe blo ka tu gu lu bui bu pam pui na pla na la mule. Rasta tu Laipata khiti nisina ase. Besibhag tu moihan Nagaland te thaka karne volleyball khela time te nohoile football khela time te na. Laipata khiti nzilu nzilu hoibe ze Laipata khiti tu rasta tu besi ase to. Moihan khela time te besibhag tu players khan e jane. Tu nimite mon dangor kuri kena. Nang gu ze ilang be seke kai lu ze, mun nang gu guri na, ni bi ko na zana dia jersey number 4. Nai, Naram, Ampangkang gu jersey number 11, panai, dan sa de kam lu ka. What a shot, what a shot. Paka pu bun dale ni sang sang dale, lang tei dau ni na sung mai yi ham ni ba me na la le wa. Ma gu ma le. Mpakang ne winner di da. Matai. To se ball goal ke alo, goal matai. Matai. Matai nai, 4 nai 1 ko, ui lam goal la. Nakana ne Rampangkang ne ngam da. They have already won the match. This is the second time they won. And they'll be now going to the third play maybe on Monday. Yes. Nakana, our match is over. I mean, we are going to Zemri right away after this. And the photo shoot lo ra hang zegene. Zemri tak te lei, the high na sora da. Let us all get ready and proceed to Zemri. Thank you. We're all going to Zemri right now for the photo shoot that we have been planning from before. All of us that have been later. Players me, contingents me, villagers me, whoever can go. Tat da women leine zim ni ta ra de lei be rang kamai da. Thank you. Congratulations, Nairam Tasiam ne tew mi da. Nairam Tangkang me tew mi de lei. Both the teams played very well. God bless you. Zeme Olympic ge wangchang lu wang tha chang gai be ka sa ze. This is a great thing that all of us have done.